What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka HITO Jowai Circle ynne ka sngi da lai e dorkhat ko ha ka yung krehkam u SP ka West Jaintia Hills, deiwa yachem wa u Additional SP heitoh wa yap u khynnah wa lai skur ha North Liberty Higher Secondary School Jowai. Ka seiñ hapoh i yakhmat u President u Daibormi Syangboot, da ong ko wa ka seiñ hi dap ko dei diaw heitoh wa ini wa jia. Kamtæ da kyrpad ya ki bor ka aiñ wow chimkhia wei wow thooh tre kammon uni u khynnah poi hadooh uni u pud wow yap. Heijooh i por ka seiñ da kylli bniah ko leh heitoh wa i ku ki kam chah tynyap yong ki khynnah hapoh ka district kamjooh hapoh ka jylla, iwa da jia man i por iwa da booh ya ki imlang sahlang wow chong syier ki. Ka seiñ da yaklam ko leh heitoh wa i joor i pynemkam drugs neibhah ini booh i heima ya ki imlang sahlang.